Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Arfian Nugroho, NIM 1652511 dari Teknik Mesin UI. Di sini saya akan mempresentasikan tentang perancangan mesin peniris minyak. Latar belakang perancangan saya adalah di wilayah Indonesia itu menjadi sentra industri kecil. Salah satunya bekerja untuk membuat aneka makanan ringan hasil gorengan. Contohnya adalah sale pisang, kemudian gorengan. Makanan yang digoreng tersebut memiliki keterbatasan umur, yaitu kurang panjang. Hal itu dikarenakan minyak yang terkandung dalam makanan tersebut. Berdasarkan latar belakang tersebut, maka dilakukan perancangan, yaitu perancangan mesin peniris yang dapat digunakan pada industri rumahan dengan daya listrik yang lebih kecil. Prinsip mesin tersebut menggunakan gaya sentrifugal. Kerjanya yaitu makanan tersebut dimasukkan ke dalam mesin, kemudian diputar oleh tabung sehingga makanan akan teriris. Sekarang adalah rumusan masalah. 1. Minyak sulit ditiriskan. Dengan mesin tersebut, minyak akan mudah ditiriskan karena makanan akan dimasukkan ke dalam mesin terus diputar oleh tabung tadi sehingga minyak akan tertiris. Yang kedua adalah makanan tidak awet. Yang ketiga adalah rasa kurang sedap. Tujuan perancangan mesin peniris kali ini adalah 1. Untuk mempermudah dalam meniriskan minyak. 2. Memperpanjang umur makanan. Dan yang ketiga adalah meningkatkan produktivitas warga. Kajian pustaka. Perancangan dan pengembangan suatu produk adalah hal yang sangat penting terkait dengan aspek fungsional yang diinginkan masyarakat. Jadi perancangan mesin ini adalah suatu aspek yang dibutuhkan oleh masyarakat sehingga untuk mempermudah dan untuk meningkatkan produktivitas masyarakat. Kemudian untuk meningkatkan kualitas dan kuantitas dapat memaksimalkan pemanfaatan alat-alat produksi. Kemudian perancang sebuah produk tidak hanya melihat dari bentuk, tetapi juga dari ukuran. Nah, pada melihat dari ukuran tersebut adalah melihat ukuran mesin itu terlalu besar apa tidak sehingga bahan yang digunakan itu tidak terlalu banyak. Kemudian dalam usaha memenuhi kebutuhan dan memuaskan konsumen, maka produsen lebih dahulu mempelajari keadaan pasar saat ini. Nah, pada poin ini untuk memenuhi kebutuhan konsumen kita harus melihat kondisi pasar terlebih dahulu. Jika pasar membutuhkan produk ini, maka kita akan membuatnya. Kalau tidak, kita tidak akan membuatnya. Kemudian adalah metodologi perancangan. Yang pertama adalah identifikasi masalah, yaitu survei dan wawancara. Pada bab ini kita mengadakan survei kepada masyarakat dan menjalankan wawancara kepada masyarakat, dan hal tersebut dapat kita simpulkan bahwa masalah tersebut 1. Minyak sulit ditiriskan. 2. Makanan tidak awet. 3. Rasa kurang sedap. Dan kemudian kita mencari referensi dan kemudian membuat desain. Nah, pada desain ini adalah desain tabung. Ini adalah tempat untuk makanan ditiriskan. Yang kedua adalah desain rangkaian. Dalam desain rangkaian ini terdapat motor. Motor ini untuk menggerakkan tabung supaya bergerak secara sentrifugal. Ini adalah desain rangkaian. Desain akhir mesin peniris minyak. Nah, pada bagian-bagian mesin ini adalah 1. Tabung pemutar makanan. Penggunaan tabung ini adalah sebagai tempat untuk memutar makanan agar minyak
dapat dituliskan. Yang kedua adalah cover tabung pemutar makanan. Nah, yang kedua ini adalah untuk melindungi agar tabung itu tidak berbahaya bagi konsumen. Yang ketiga adalah bus motor listrik. Nah, pada bus motor listrik tersebut ini adalah sebagai dudukan untuk motor ini agar dapat ditaruh di mesin ini. Yang keempat adalah motor listrik. Motor listrik tersebut digunakan untuk sebagai sumber daya agar tabung tersebut dapat berputar. Yang kelima adalah kulai kecil. Yang keenam adalah pipa pembuangan minyak sisa. Jadi pada pipa ini makanan yang terdapat pada tabung tadi kan diputar. Nah, diputar kan otomatis minyaknya akan tertulis kan. Nah, minyak tertulis tadi akan keluar lewat pipa pembuangan minyak sisa tersebut dan ditampung pada bagian sini. Bagian nomor 7 adalah rangka mesin. Rangka mesin tersebut terbuat dari stainless. Rencananya terbuat dari stainless biar anti karat. Yang ke-8 adalah base pillow block. Base pillow block ini sebagai tumpuan untuk tabung tersebut biar bisa memutar kalau motornya berputar. Yang ke-9 adalah pillow block. Yang ke-10 adalah bulai besar. Yang ke-11 adalah poros utama. Nah, poros utama ini akan memutarkan bagian base pillow tadi sama pillow sama bulai besar agar tabung ini dapat berputar. Demikian presentasi dari saya. Ada pertanyaan? Saya Mas. Ya tadi sebelumnya nama saya Raffi dengan NIM 1652503. Saya mau bertanya, tadi Mas menyebutkan kalau rangka mesin bahannya dari stainless steel. Gimana kalau bahan dari rangka mesin itu diganti dengan aluminium? Apakah itu berpengaruh pada pada produk Anda? Ya berpengaruh. Masalahnya kalau aluminium itu tidak bisa bilas. Berbeda dengan stainless. Stainless kan tidak perlu bilas kan. Kalau aluminium ya harus khusus. Saya ambil contoh maknanya itu kategori makanan yang bisa dimasukkan apa aja yang bisa dituliskan namanya gorengan ada bibit, terus ada pisang goreng, ada singkong goreng, ada tahu, apa semua bisa dimasukkan. Nah, yang dapat dituliskan di sini yang teksturnya tuh lembut tidak keras. Kalau keripik kan keras. Kalau dimasukin di sini bisa hancur. Beda dengan seperti pisang goreng sama yang lainnya kan tidak. Nah, saya mau tanya Mas, kalau menurut Anda menggunakan peniris yang biasa sama menggunakan mesin tersebut lebih efektif mana? Lebih efektif yang mesin ini karena kan ini kita dengan otomatis. Kalau peniris minyak kan yang biasa kan kita harus menggunakan tangan, itu resikonya bisa terciprat minyak dan yang lainnya kan, jadi tidak otomatis. Kalau ini bisa langsung minyaknya hilang semua dari makanan tersebut. Masih ada pertanyaan? Saya dari Komite Jual NIM 16-316-25031. Jadi yang saya mau tanya, bahan bakar motor yang digunakan itu memakai bahan bakar apa ya? Kan saya tadi sudah jelaskan kan. Sudah jadi kan ini kan motor listrik kan. Nah, berarti hal tersebut menggunakan listrik. Nah, kita rencananya kan perancang listrik tersebut akan untuk menghemat daya juga. Mesin tersebut
kalau kita merancang akan menghabiskan daya sekitar 1 PK. Masuk lagi mas, saya penasaran apakah setiap makanan yang dimasukkan itu mempunyai karakteristik yang sama? Soalnya kan mesin itu hanya mempunyai satu putaran, jadi kalau nggak bisa di setel. Kalau selamanya kita mempunyai karakter makanan yang tipis, lembut gitu kan, nah itu berarti dia harus berputarnya lembut tapi membutuhkan waktu yang lama. Sedangkan untuk makanan yang tebal atau yang keras itu kan sebenarnya cepat tapi bentar nggak apa-apa, soalnya kan bahannya keras. Nah, apakah dari masnya sendiri ada pengembangan untuk bahwa mesinnya itu bisa diputar dengan beberapa tingkat kecepatan? Kalau itu, terima kasih atas masukan Anda. Kalau itu besok bisa saya tambahkan di sini kan, untuk agar mesin ini tidak hanya untuk makanan tertentu, bisa untuk makanan yang lembut, tipis, keras. Besok akan saya kasih apa? Motor itu agar bisa berputar pelan, kencang dan seterusnya. Ada lagi? Mas, saya ingin bertanya, saya ingin ada verifikasi. Saya ingin bertanya, kan rangka ini menggunakan stainless steel. Ya. Nah, kan pasti ada biaya untuk pembuatan alat ini. Apakah itu nggak terlalu mahal jika menggunakan stainless steel? Kan kalau saya tahu harga stainless steel itu sangat mahal. Masalahnya ini mas, kalau apa kita menggunakan besi biasa, ini kan buat makanan, ya kan? Nah, untuk makanan itu kan harus bersih. Nah, kalau besi biasa kan bisa berkarat kan. Kalau stainless steel anti karat mas. Jadi kita udah berpikir kalau bahan ini itu terbuat dari stainless steel. Jadi makanan itu aman tidak terkontaminasi dengan karat tersebut. Satu lagi mas, Ya. kan itu nggak masalah bagian rangka. Ya. Nah, kan yang kita gunakan hanya bagian tabung. Nah, kan bisa cuma bagian tabung kita menggunakan stainless steel itu mas. Nah, ini mas, rangka kan terlihat dari luar kan mas. Ya. Nah, itu kalau ada konsumen lihat rangkanya berkarat kan, jadi apa? Jadi kan kesan kita jelek gitu mas. Oh, iya, Kan iya. kalau dari stainless kan Ya. kesan kita bagus, bersih itu anti karat, tidak ada karatnya kan. Nah seperti itu rencananya mas. Udah Mas. Mas, mungkin saya cuma meluruskan ya. Jadi untuk tabungnya itu dan piringan yang di dalam itu memang benar seperti Mas yang bilang itu dari stainless steel. Untuk rangka bawah yang di bagian jebol dan dinamo Ya. itu mungkin bisa dibuat dari besi, namun dilapisi dengan cat ataupun dengan bahan yang lainnya sehingga tampilannya tetap dilihat dari luar itu tetap ya di makanan, tampilannya nggak pas, gitu maksudnya nggak terlalu jelek, nggak berkarat. Nah, jadi tidak semuanya harus stainless steel. Ada beberapa part yang bisa dipindahkan dengan bahan yang lain untuk memberikan tegak dari segi biaya. Mungkin seperti itu. Terima kasih atas masukan Anda mas. Mungkin ada pertanyaan lagi? Sudah ada. Kalau tidak saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya,